ผมจะขอร้องทำนองเพลงแหล่ พี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์อันมากมาย รอยพระบาทที่ใครๆ กราบไหว้บูชา กล่าวถึงเขาคิชกูฏแห่งเมืองจันทน์ คนเขาเล่าขานมานานแล้วนา มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมา ลี้ลับกังขา มีในตำนาน เขาคิชกูฏ ที่สุดแห่งบุญ รอยพระบาทเป็นศูนย์ถิ่นสถาน มีสิ่งเหลือเชื่อ โปรดฟังกันแน่ จะกล่าวสืบสานตำนานความจริง เขาคิชกูฏ พิสูจน์เด่นชัด แดนพุทธประวัติแน่นมา สำคัญยิ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่งปรากฏการณ์ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ ปรากฏเรื่องเล่ามีมายาวนาน ที่รักทุกคน ตั้งใจนมัสการ ก่อนที่จะได้บวชเนกขัมมะ แล้วก็มาขอขมาลาโทษ แล้วก็ได้มานมัสการรอยพระยุคลบาทกันเรียบร้อยพร้อมกันก่อน แล้วเราก็จะทำพิธีอย่างอื่นก็ตาม Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, mayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. ตั้งใจขอขมาสถาน ลานพระเจ้าคุณบาท แล้วก็สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ณ สถานที่นี้โดยพร้อมกัน Kāyena vācā va cetasā vā, buddhe kukammaṃ dhamme kukammaṃ saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu, dhammo paṭiggaṇhatu, saṅgho paṭiggaṇhatu, accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe, varituṃ va dhamme, varituṃ va saṅghe. กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระพุทธเจ้า ขอพระธรรมเจ้า ขอพระสงฆ์เจ้า จงงดโทษอันนั้นไว้ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปฏิบัติในการต่อไป เอากราบอีกครั้ง ต่อไปก็ตั้งใจบูชารอยพระยุคลบาทกันต่อไปเนาะ Imaṃ buddhapādaṃ sattagāravena vandāma namāmihaṃ. Dutiyampi imaṃ buddhapādaṃ sattagāravena vandāma namāmihaṃ. Tatiyampi imaṃ buddhapādaṃ sattagāravena vandāma namāmihaṃ. กราบอีกครั้ง ต่อไปก็จะได้กล่าวถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ แล้วก็ได้ขอพรท่านเป็นอันดับต่อไปสักจบหนึ่ง Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Matirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ไหว้พระธาตุพร้อมกัน Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เราก็เรียบร้อย ขอขมาลาโทษ ที่เราได้มาอาศัยที่อยู่ที่นั่ง ก็เราก็ได้ขอขมาลาโทษกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็คงให้อภัยพวกเรา แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติดี ปฏิบัติดีกันทั่วไป ครับ จบวันนี้ก่อนเนาะ มีโอกาส ก็ถือโอกาสใครตอนนี้หยุดพัก ญาติโยมนั่งรอกันมาหลายชั่วโมงแล้ว เหนื่อยนะ เอางี้นะ ไปปิดทองกันก่อนก็ได้ เนี่ย เอาเทียนทอง แล้วเราก็ไปปิดทองก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้นำกันทำวัตรเย็น แล้วก็ให้โยมเอาไปปิดทองกันได้ไหม เดี๋ยวให้ปิดทองรอยพระบาทเสร็จ เดี๋ยวก็นำกัน เดี๋ยวมาหา เดี๋ยวนั่งลงกราบหลวงปู่ซะก่อนค่ะ ก่อนจะไปปิดทองนะคะ กราบ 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 แต่แล้วก็ที่ใช้อาศัยกันนะโยมนะ ใครที่ใช้อาศัยของวันนี้ เนื่องจากเราใช้เวลากันมาพอสมควร ท่านสุประเทียมท่านมาแล้วก็จะเปลี่ยนกลับให้ท่านพระอาจารย์ได้รับ โรงน้ำให้โยมเช่าไปแล้ว ทีแรกกะว่าจะปิดไว้ก่อน ท่านก็ให้ความรู้ แล้วก็วิธีการในการปฏิบัติธรรมของเรา Idaṃ me idaṃ me paccayaṃ paccayaṃ dhammadesanaṃ dhammadesanaṃ bhāsitaṃ pūjitaṃ pūjitaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Dutiyampi dutiyampi idaṃ me catupaccayaṃ dhammadesanaṃ buddhabhāsitaṃ pūjitaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Tatiyampi tatiyampi idaṃ me catupaccayaṃ dhammadesanaṃ buddhabhāsitaṃ pūjitaṃ āsavakkhayāvahaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Hotu. โอเค ได้แล้ว โอเค ได้ เดี๋ยวจบสเกล ทุกคนพนมมือไว้นะคะ สา